Góðan daginn, kæru vinnir, og gleðileg jól. Jólin 2020 eru runnin upp og við ekki á okkar fyrstu jólum líklega, þó vel kunni að vera einhverjir sé á þeim stað í sínu lífi að hann og hún sé nú bara hreinlega að lifa sín fyrstu jól, en það má reikna með því að viðkomandi muni ekki eftir þeim jólum þegar fram í sækir. En jólin að baki eru orðin allmörg og fer eftir því á hvaða aldri við erum og það nú bara einu sinni þannig með þessu blessuðu og ágætu jól okkar að þau hafa nú ennþá svona svolítið vægi hjá okkur. Hvað sem við segjum jól og hvað sem við viljum svona halda fram jól að þá eru þau nú þarna og eiga nú sinn part í okkur að einu og öðru leyti. Og við getum vist ekkert horft fram hjá því hvað síðan við gerum við þau og hvernig við notum þau svolítið annað mál. Sumir nota þau viskulegur en kannski aðrir. Sumir nota sín jól til þess að bara lyfta upp nafninu Jesú. Aðrir eru hvíldinni fegnir því að þetta nú leið frítími hjá flestu vinnandi fólki og þannig nú í dag, þó ekki hafa það nú alla tíð verið þannig að skipin þau sigla í land og eru komin til hafnar á Þorláksmessu, eða ekki? En við skulum halda áfram með þennan þátt og fá áður en við förum yfir í annað efni, svolítinn upplestur úr Biblíunni. Lesuð úr öðrum kafla Lúkasar guðspjalls. En það bar til þessar mundir að boð kom frá Ágústusi keisara að skrásetja skyldi alla heimsbyggðina. Þetta var fyrsta skrásetningin gjörð var þá Kýreneus var landstjóri á Sýrlandi og fóru þá allir til að láta skrásetja sig hver til sinna borgar. Fór þá einnig Jósef frá Galilíu frá borginni Nasaret upp til Júdeu, til borgar Davíðs sem heitir Betlehem. Því hann var á húsi og kynþætti Davíðs til þess að láta skrásetja sig ásamt Maríu heitkonu sinni sem þá var þunguð. En á meðan þau dvöldust þar kom að því að hún skyldi verða léttari. Fæddi hún þó son sinn frumgetinn, vafði hann refum og lagði hann í jötu, af því að það var eigi rúm fyrir þau í gistihúsinu. Svona lýsir orðið komu okkar yndislega frelsara. Ágætu vinir, við erum í jólaþættinum okkar og erum með gest að þessu sinni, þann fyrsta í þessum þáttum og vonandi verða fleiri. Gjörðu svo vel, Alli, og segðu það sem að þú vilt jól. Jól, já. Ég fór aðeins að hugsa jólin og þegar ég var krakki, eftir að þú hringdir í mig, talaði við mig. Og ég verð að segja að ég á eiginlega bara góða minningar frá jólunum í rauninni. Sérstaklega þegar ég var krakki og í rauninni hefur það verið bara alla tíð. Og það held ég að komi að mörgu. Það til dæmis að það var ekki verið nein óregla á mínu heimili. Ég er ekki með þann bakgrunn að kvíða jóla út af því að ég veit ekki hvernig foreldrar mínir munu verða. Og afi og amma voru mjög mikið jólin líka sem bjuggu í sveit. Og það var alltaf gaman að fá þau heim líka og þau dvöldu þá oft mjög lengi, eða svona alveg nánast allan desember og inn í janúarmánuð.
Jólahaldið var alltaf með svona hefðbundnu sniði, mætti segja. Strax í aðventunni þá var mamma komin með alla jólaskreytingarnar og það var farið að skreyta íbúðuna, húsið. Þannig að strax í byrjun aðventu, byrjun desember, að þá var þessi jólailmur í loftinu farin að minna á sig og svo var maður í skóla sem krakki að sjálfsögðu og þá var það auðvitað hluti af þessu líka. Það var farið að byggja upp mikil spenna, maður var að læra jólin og gera alls konar jólaskreytingar og fleira. Þannig að þetta magnaðist alltaf upp. Í kringum jólin fórum alltaf í kirkju, fórum alltaf á aðfangadag fyrstu árin sem ég man eftir, svona sterkt eftir jólunum. Þá fórum alltaf klukkan 6 í messu. Þannig að það var auðvitað, trúin spilaði alveg stórt hlutverk líka. Þó svo var ekki kannski endilega mikið talað hana, en hún var lifuð. Það að segja að eins og sagt oft, stærsta predikunin ekki endilega það sem þú segir, heldur það sem þú gerir. Og það sá maður og hefur alltaf séð svo sterkt í lífum foreldra minna. Þau hafa verið mín helsta fyrirmynd í lífinu og séð hvernig þau hafa lifað, alið upp mig og systur mína og hvernig þau hafa komið fram við annað fólk. Að það hefur haft mikil áhrif á mig og mótað mitt líf og þar auðvitað jólahátíðin spilar alveg líka stórt hlutverk. Jólin breytti ekki neinu, þar að segja menn fóru ekki í annan gír, þar að segja menn urðu ekki einhver önnur manneskja í kringum jólin, heldur snerist auðvitað jólin hátíð frelsarans og fjölskylda saman, borðaði góðum matur og pakkarnir og auðvitað þegar maður var krakki var maður alltaf ofsalega spenntur fyrir því að þegar maður sá alla pakkar undir jólatrénu, hvaða pakkar maður var að fara að fá. Þannig að til að svala örlítið spennunni þá svona fekk maður að opna einn pakka fyrir matinn. Það var svona aðeins til þess að gefa manni forskot á sæluna sko. Og mikið spennaði kring við það. Þannig að hátíðin var mikil spenna og spenningur. Það var aldrei kvíði en mikil spenningur. Horfandi á sjónvarpið og meðan maður var að bíða, aðfangadag var alltaf ofsalega lengi að líða. Þetta er örugglega lengsti dagurinn á árinu. Fannst manni þegar maður var krakki. Þannig að já. En segðu mér annað, hvar var þetta sem þú upplifir þetta sem krakki sem þú varst að segja frá? Hvar búið þið þá? Ég hef alltaf búið í Hafnarfirði. Ok, já. Fæddur þar og uppalinn. Og þannig að við vorum í Norðurbæ, hverfinu. Þannig að maður fór í kirkjuna niður við Víðistaðaskóla, Víðistaðakirkju og þar. Og já. Já. Þú Tafferingur svona í aðra röndina? Já. Á ættir að rekja austur á firði, Norðfjörð og Seyðisfjörð. En foreldrar mínir hafa búið, ég fæðist í Reykjavík, uppalinn í Hafnarfirði. Þannig að það eiginlega hægt að segja að ég sé bara borgarbarn, en hef alltaf verið með annan fótinn í sveitinni hjá afa og ömmu á Norðfirði. Og það man maður alla tíð eftir öllum sömrum frá því maður eftir sér í sveit. Og svo kom amma og afi alltaf til okkar á veturnar í kringum jólin. Og þannig að alltaf góður tími. Men þetta er áhugavert sem þú ert að segja finnst mér. Já. Gaman að heyra þetta. Og en hvernig er þetta í dag? Hefur þetta breyst eitthvað? Er þetta eitthvað öðruvísi? Já, jólin hafa breyst mjög mikið. Það
Það er að segja eftir og sérstaklega út af því að nú er maður orðið foreldri sjálfur Já, einmitt nákvæmlega. og þannig að áherslurnar breytast að því leytinu til að nú er maður komin í það hlutverk að miklu meira að gefa heldur en að bara taka á móti og maður eftir að börnin okkar fæddust, tvíburarnir okkar, að þá fer maður að upplifa jólin miklu meira í gegnum þau og fær ofsalega mikið upp úr því að sjá þau upplifa þetta sama og maður upplifði sjálfur þegar maður var lítill krakki. Spenningurinn og maturinn og stór fjölskylda. Núna er það foreldrar mínir og tengdaforeldrar sem hafa skipst á að koma til okkar. Þegar ég var krakki þá kom af og amma heim til foreldra minna og þannig að sú hefð hefur haldið sér alveg alla götur. Að svona stór fjölskyldan sé svolítið með manni. Og síðan finnst mér gott eins og með okkar börn að þau sjá Jesú í öllu, allstaðar, alltaf, allt árið kring. Þannig að þessi hringrás blessunar, hún heldur áfram. Já, þú sérð krakkana bara á svipuðum stað þig sjálfan þá? Já, í rauninni, já. Það er skemmtilegt. Já. Það er mjög áhugavert. En með stórfjölskylduna á jólum eru þið að koma saman og svona, stór hópur og fjölmenni mikið eða? Ekki á aðfangadag. Þá er nær stór fjölskylda innan gæsalappa. Það voru oftast foreldrar okkar sem hafa komið á aðfangadag. Já, borða með okkur eða? Og borða með okkur og taka pakka og lesum í biblíunni, í guðspjöllunum og til einmitt að skerpa okkur og minna okkur á fyrir hvað jólin standa og svoleiðis. En síðan á restina af þessum dögum sem eru frídögum, annan í jólum og jóladag að þá stækkar hópurinn töluvert. Já, annan jóladag. Já, þá á jóladag fyrir oftast til foreldra minna og þar er systir mín og hennar kona og þeirra barn. Þannig að það er alveg nokkuð stórt þannig. Og svo hittum við fjölskylduna, tengdafjölskylduna, þeim megin í þann legg og hún er mjög stór. Þannig að það er mikið að gerast. Við erum búið með tímundunum okkar. Já. Tökum núna smá pásu og finnum eitthvað efni til þess að koma á milli líklega og svo komum við inn aftur, eða ekki? Endilega. Já, ágætu áhorfendur, við erum hérna að spjalla saman, ég og Aðalsteinn Skeving, vinur minn, og ég er búinn að þekki mörg ár og við höfum starfað saman mjög lengi og hann, eins og ég sagði áðan, þá fékkst hann til þess að koma hérna í þennan ágæta þátt okkar og hann var að segja áhugaverða sögu frá jólunum og hann ætlar bara að halda áfram með þar sem frá var horfið, eða ekki annars? Já. Hvað viltu vita meira? Já, ég veit ekki. Hvað hefurðu, já, ég veit ekki hvað við höfum að tala um. Já, við skulum bara fara aftur til skólans. Og þú náttúrulega, hvernig voru litlu jólin þegar þú ert í skólanum? Manstu eftir þeim eitthvað svona voru? Já, þau voru, ég veit ekki hvort að maður á að segja klassísk nú,
Jú, örugglega má segja klassísk út af því að maður sér síðan hvernig krakkarnir mínir hafa upplifað sín litlu jól. Þannig að þau hafa nú örugglega ekki breyst mikið. En þegar ég var einmitt krakki þá var svona farið í gegnum ákveðna biblíusögur, það var farið yfir síðan jólasveinana og allt það og það var verið að föndra, gera alls konar leikmuni. Litlu jólin voru síðan, ég man eftir að við áttum að gefa hvort öðru pakka, krakkarnir. Það voru svona hátíðir, það var verið að dansa í kringum jólatré og svona þetta hefðbundna. Og ég á ekki nema bara góða minningar frá því. Já. Þetta var bara skemmtilegu tími. Akkúrat. En hvernig var svona, þegar fór að líða þessum tíma, var svona komin ykkur eftirvænting í krakkana, skóladæmið eða hvernig var það? Já, ég held að menn hafi verið bara eiginlega spenntir að fara síðan að klára skólann. Já, fá fríið? Bara fá fríið og í minni fjölskyldu var þannig að við vorum mikið á skíðum á veturnar. Já. Þannig að ég man eftir sérstaklega jólum þegar ég var 10-11 ára gamall. Þau jól og páskar eru mjög sterkt í mínu minni út af því að það var svo mikill snjór. Já, ok. Þannig að við vorum allan frítímann sem við höfðum, þá var öll fjölskyldan bara komin upp í Bláfjöll á milli jól og nýjárs og fyrir jól, það snjóaði mjög snemma. Og þannig að það var allur frítími nýttur eins vel eins og hægt var til að fara bara á skíði. Já. Pabbi og mamma og allir? Já, öll fjölskyldan. Hvað ertu gamall þegar þetta er? Þetta er 10-11 ára gamall. Já, og það er árið hvað? Það er 81 þá, 80-81. Já. Og það var foreldrar mínir eiga stóran húsbíl sem við notuðum mjög mikið, ferðumst mikið á sumrin og í allar þessar ferðir sem við vorum að fara, hvort sem það var ferðalögin á hálendið, við fórum á skíði, við fórum í veiðiferðir og gönguferðir og fleira, skytterí og svona. Að þá var öll fjölskyldan alltaf saman. Já, ég hef verið svona sportfólk svolítið. Já, við erum samheldi fjölskylda og áttum okkar sport fyrir hverja árstíð, sem var mjög skemmtilegt. Þannig að það var alltaf, þegar eitt kláraðist, þá tók bara eitthvað annað við. Sem var mjög skemmtilegt. Og verðt að heyra þetta því að þetta er gott að vera með svona ákveðið skipulag í lífinu. Mjög gott. Mjög gott. Maður hefur alltaf eitthvað til að hlakka til. Það er aldeilis, það er nú bara gjöf. Það er það. Ekkert annað en gjöf. Já. Alltaf gott að hafa eitthvað fyrir fram að sig, ekki eyða tímanum í að líta tilbaka og tala það sem var einu sinni skemmtilegt. Að þegar eitthvað klárast, að þá kemur eitthvað annað spennandi til að taka við. Þannig að maður er alltaf að fara áfram í lífinu. Þú sagðir að það hefur verið skyttir í eitt af þessu, hvað voruð það að skjóta? Pabbi var svolítið fyrir rjúpuna og einstaka sinnum var farið á gæs líka. Það var mest rjúpan. Og skaust þú eða? Nei, ég hef aldrei skotið henni. Ég tók alveg nokkra ferðir með honum þar sem ég labbaði með og týndur upp? Og týndi upp og svona. Þannig að það var mjög gaman. Allavega nú kynntist þessu? Já. Það er nú út af fyrir sig. Fórum hérna út fyrir Hafnarfjörð og löpum fjöllin þar. Göngugarpar miklir. Já. En þau eru á lífi, foreldrarnir í dag eða ekki? Jú. Og sækjaðu kirkjuna sem þú ert í? Já, þau sækja hana, þau fylgjast vel með. Þannig að það sem er svo gott við Smárakirkju er að hún er hún er svona, hún er ekki einungis bundin við húsnæði sjálft. Beinu útsendingarnar á netinu og allt það gerir svo auðvelt, fólki auðvelt fyrir að fylgjast með. Að menn þurfa ekki endilega vera hér á svæðinu, þó það sé gott. En núna eru jól og þessi þáttur er á staðfangadag. Og hvað er þá að gerast í kirkjunni? Er hún með einhverju dagskrá eða hvernig? Nei, hún er ekki með dagskrá. Og ástæðan fyrir því er sú að
Smárikirkja er fjölskyldukirkja í víðum skilningi. Eitt af því sem við gerum jólin er að við hvetjum fjölskyldurnar til að vera saman. Við bætum ekki í samkomuhaldi, heldur höldum við þessum hefðbundna sunnudagssamkomum og gefum fólki frekar færi á því bara að slaka frekar á, njóta tíma með fjölskyldunni. Já. Og svo bara þegar samkomur eru þá endilega koma og vera með. Einmitt. Já. Þetta er gott, þú varst nú að tala um þetta einmitt að þið voru saman á jólum og komu saman á jólum, þannig að þetta er aldrei góð fyrirmynd að flytja. Sko, það er ofsalega mikið áreiti í þjóðfélaginu og við sem kirkja þurfum fyrst og fremst að hlúa að fjölskyldunni. Já. Okkar trúboð, okkar þjónusta, okkar boðun, hún byrjar þar. Já, nákvæmlega. Og þannig að við viljum ekki setja þessa pressu á fólk að þú mátt ekki gleyma kirkjunni líka eða ekki gleyma að mæta á samkomur. Það er ekki aðalatriði í þeim skilningi, heldur viljum við að fólk lifi trú sína og hlúi að sínu nánustu, fjölskyldu og vandamönnum, vinum og vandamönnum. Og svo þegar samkomur eru, að koma endilega og vera með, taka þátt og fá uppörfun og fá hvatningu. En við viljum ekki bæta í samkomuhaldi því það er bara íþyngjandi fyrir alla. Það eru margir í kirkjunum sem eru í þjónustum, mikið af fólki sem er líka í fullri vinnu með fjölskyldur. Þannig að við hugsum þetta svona, við viljum að allir eigi að fá að njóta sín, að vera til, að vera. Já, þetta er bara mjög góður boðskapur. Já. Mér fannst þetta ég get sagt sömu sögu að þegar maður var yngri þá var nú stórfjölskyldan alveg bara klessa saman, sko. Já. Þannig að ég get alveg tekið undir þetta er ekkert nema gott í þetta og þetta er þetta hvetja menn til þess að halda bara inn á þessu braut. Já. Og það er bara besta mál. En hérna, þetta er að vera búið okkur. Hvað er á nýju ári hjá kirkjunni? Eitthvað nýtt svona sem við getum fara að sjá? Heldur betur. Smárikirkja er kirkja sem er alltaf í vexti. Það er að segja að hún er alltaf að fara fram á við. Já. Og á nýju ári munu mjög spennandi hluti gerast. Sko, auðvitað er blessa COVID-málið ekkert að, kannski alveg við erum ekki alveg að ná að kveðja það. Nei. Þannig að við dönsum svolítið í kringu það, eða þurfum að læra að dansa með því. Já. En við erum klárlega á nýju ári eru komin með mjög öflugar, hvað köllum við það, svona samverustundir sem er sambland af kennslu og svona íhugun, bæn. Já. Það sem við erum að gera á miðvikudagskvöldum. Einmitt. Og við erum að halda áfram með það. Við erum með heimahópa. Já. Sem er ofsalega spennandi verkefni. Því að þar byggist kirkjan fyrst og fremst upp. Það er frábært samfélag þessir heimahópar. Já. Það er alveg bara góðar fréttir. Hver og eftir annari, heyri ég. Já. Þannig að það er það sem verður á nýju ári. Já. Og svo er bara að fylgjast nógu vel með kirkjunni. Já. Því það er alltaf eitthvað að gerast. Við höldum áfram að senda út beint, eða ekki? Heldur betur. Bætum í kannski frekar en hitt. Frekar heldur en að draga úr. Já. Heldur betur. Hérna, tíminn er búinn. Já. Og ég bara vil þakka þér alveg, gaman að fá þig og kannski kíkir við hjá mér eftir ár. Heldur betur. Tökum við stöðuna og förum við hvað er búið að gerast á árunni. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Gott að fá að vera með. Já, það var áhugavert innslag frá honum Aðalsteini og er auðvitað bara vísbending til okkar allara og sagan okkar allara að því leyti til að við eigum öll þegar upp er staðið, ja mörg ekki öll, en flest af okkur eigum svona áþekk jól á milli ára. Og þannig er það nú líka að við tökum þessu öðruvísi sem börn. Það er alveg eðlilegt, við sjáum heiminn með öðrum augum heldur við gerðum eftir að fullorðins árum var náð og
og við svona flest erum inn á því að leyfa bara börnunum að eiga sín jól, rétt eins og við fengum að eiga okkar jól og svona stuðla að því að þau greiðin fái bara gott út úr því, en það náttúrulega gerist ekki ef að við sem foreldrar erum ekkert í lagi með okkur sjálf, og þá erum við í raun og veru að vinna bara skemmdarverk á lífi þessara einstaklinga, og það stegir náttúrulega bara sagan hjá þeim sem að eru bara með hálfgerða hryggðarmynd og hryllingsmynd frá þessum tíma, og þessi mynd er alveg fyrir þetta fólk raunveruleg, og þetta fólk hefur raun og veru ekki geta svona unnið sig frá þessu vel. En við vorum með ágætis mynd af því, til að mynda hjá mér og fleirum, að þetta var ekki vandinn í mínu tilviki. Ég segi nú bara eins og Aðalsteinn segir að það var ekki vandamál hvað mig varðar og einhver drykkjuskapur og foreldrunum. Það var ekkert slíkt haft uppi á þessum tíma, og ég man ekkert til því að það hafi verið gert. Ég veit ekki sögu annara systkina minna, en mín saga er nú bara svona. Þess vegna fer ég bara, ef ég rifja þessa tíma upp frá jólum, að þá kom ekkert nema góðar minningar upp, og sem ég er bara afskaplega þakklátur fyrir að eiga með sjálfum mér, og þetta geta menn átt erfitt náttúrulega fyrir börn sem að kannski lifa aðstæður sem að þau ráða ekkert við. Þess vegna er það svo mikilvægt fyrir okkur, þetta fullorðna fólk, foreldra, að axla þessa ábyrgð á því að vera með einstakling, tilfinningaveru, sem á eftir að vaxa úr garði, og við höfum svo mörg tækifæri til þess að leggja gott eitt í púkk þessara einstaklinga. Þetta eru lítil kríli börnin okkar og allt saman það, en við verðum að átta okkur á því að rétt eins og við sjálf verða þau líka fullorðið fólk. Og er það ekki bara yndislegt að geta lagt inn í börnin okkar eitthvað sem að virkilega er akkur í fyrir þau að eiga og ganga með, og geta farið aftur í tíman og bara í raun og veru vakið sjálfum sér fögnuð.